El Axel ha comido chocolate. ¡Axel! ¡Axel! ¡Qué cochino que estás, hijito! ¡Axel! ¡Qué asqueroso que estás! Mira, viene la damita Tina para que te limpie la mugre que tienes. ¡Axel, mira! Bájale tu pollo, estoy grabando, ¿lo ves? Estoy mirando el partido. ¡Axel! Mírale, mírale, ¿cómo estás? No puedo tomar, y me salen borrosas las fotos. ¡Axel! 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 Mira, mira, mira. ¡Axel! Mira, ya, mira. ¡Axel! ¡Axel! Toma, niña, toma, niña. ¡Axel, toma, mira! ¡Axel! ¡Ay, toma! Salen borrosas las fotos. Dale, borrón, no voy a tomar. ¡Axel! Voy a tomar. Esa cara del Mira, Axel. chiquito, que mírame. Mira, papi. Hola. Eso. Axel. ¡Qué cochino el Axel! Ya, ¿no? Ya, ¿no? Oh, Ya. loco. ¿Viste que salen borrosas? Oh. Están los ojos todos al comer. Y se los terminó todito. Se comen.